Bekkunore juju aro patturu turu. Te ecche video bo olode Arunachalot related, ibe documentary type. Te ecche video bot mui hombe amar je AJU Subimol Bikash te do ekko songsarot nei, te aro ta loge loge je CCR CHAP, e mane Committee for Citizenship Right of the Chakma and Hajong of the Arunachal Pradesh, ei je organization no age, Arunachalor Changmaunore hi hi mane obodan di, tarar mane hi hi gun guri jeyon, senotte mui ei video bo banangor. Senotte jara jara bishesh guri Arunachalottun guro buro, gabucche tin bucche, bekkunottun hujuli gorong tumi ei video bo seda. Karon tomattun dorkar agede tomar bijok, tomar history hobor pana, hon obostattun tumi kono hon obostat lungogoi. Te ecche video bot mui bego polle je focus gurim je CCR CHAP aro se loge loge je Subimol Bikash Chakma te AJU, mane tara hi hi obodan gocchon aro onyo onyo leader tarar hoda mui ecche hom. Te Changmagun do Arunachalot Nepat mane migrate oyonde 1964-ot. Te 1964-ot jekke ecchon tar poredi ette do mane hub duk peyon. Te aro ejana porediyo nuo nuo mane nuo nuo mane establish ode ki singor dorogotteyo bohut mane duk hosto peyon. Te jeredi duk hosto jen mane sej oi jar mane ekka ekka singor dorog gocchon, singor dorog gorode Arunachalot mane iyet 1980-t tarattun je bek odhikarani mane hoyek bojoro poredi hari loyon. Se somoyot mane ei CCR CHAP o aro je Chakma Hajong je leaders une tara raidotte mane hi hi gocchon mui siyani tomare ecche ei video bo through di hom. Te bego polle je CCR CHAP tumi do hobor po, tara mane je Changmaunotte bohut mane jogdan don. Te se somoyot je notable je person, je manuchunore amar je idot ragana dorkar, manuj do balok jon agon. Te enuju jiuno nangani luyong, tara do ekko mane songsarot nei. Songsarot no thana karone manje tarare puri pellon do bol mane iye tarare nine hocchu mane sorsa alap salap no goron, senotte mui tara nangani bisses guri enuju dallong. Aro je manuj agon tarai mane Changmaunore ei CCR CHAP ore bohut mane obodan don. Te jai hok, iyot je Subimol Bikash Chakma, tar age iyot je Santosh Aju, tare mui Aju dagi dong. Te do mane iyet age te advocate lawyer o elo. Te ibe olode Utangmoni Chakma, jibe nahi mane ikko iyet bor officer elo NEPA iyet. Te aro se loge loge je Hajong leader elak tare mane bolabol don. Aro se loge loge je collaboration je Chakma hoyekko je intellectual elak jara nahi mane advice gottak, bolabol didak. Te aro je Changma Hajong gurib dukke ole ton pat bijile ajiri gorle tara 5 tenga 10 tenga je jikko pare bolabol don. Bekkuno obodane mane Arunachalo Changmaun ekkana suge ikkunu agon. Mane hoyekkani jinis peyon ami hoi pari. Te mui hodo sangotte te aro iyot je amar je historical place, mane je Ashok Buddha Vihar, ei hiyongan do sedok dangor noi, sedok mane dolo noi, hintu ei hiyonganottun amar je Chakmagun, bishes guri Arunachalo Changmagun ei hiyonganottun mane bohut obodan peyon, karon ei hiyongan olode Changmaunor ekkan center, jiyottun Changmaune tarar mane raidotte sittun mane activities saleyon. Tripura, Mizoram, Bangladesh jikko dangor dangor leader elak, tara mane ei hiyonganot no ejon hole mane siyan no sajibo, bek manuchun icchun. Te iyot olode je Changma guro elak, Changma guro mane tara idu Arunachalot ba class 12 pass ona poredi, class 12 pass ona poredi 19 mane 75-ot, mane 10 12 pass ona poredi hoyekko guro Changma student tara Delhi lega pora jeyon. Delhi lega pora jeinei tara mane sidu jeinei buji pacchon de, are ami do Arunachalot amare bohut mane discriminate gotton, amare mane bohut mane aro saj mane pido saj gotton. Siyan mane tara mane monot chetonat icche. Te sekkene mane tara hi gocchon de, ei Arunachal Pradesh, All Arunachal Pradesh Chakma Student Association guri ekko do mane union hon, sekke mane association nange mane tara ekko student mane ej mane iye gocchon, form gocchon. Te se somoyot mane bego pulle olode mane Akshay Muni. Akshay Muni je Chakma, te mane sekke president elo, mane president ona poredi te tara hoyon de ami Arunachalot guri jeyo. Arunachalot guri jeinei je mane Dainot tara mane conference ba Changmaunore aninei meeting mane dakkon di, aro hoyekko je student agon tara mane dakkon. Te siyani je jenere ebattene mane je Arunachalo hung hang hoyekko je manuj elak tara hobor peyon. Mane tara Chakmaune bele ekko organization banadon. Senotte mane tarare birod gocchon, mane conference obar no don. Senotten tara baddo onei Delhit aro firi ja pocche. Delhit mane firi jeyon doi, Delhittun mane Changma raidotte sittun mane je iye movement an saleyon doi. Karon Arunachalot judi ei igun thele malen, Arunachalot thele malen police-une ottotte berandi. Mane ottotte mane check gorondi. Te Arunachalot thele jiyan pai guri paron. Senotte tara mane baddo Delhit ja pocche. Te Delhi jeinei je sidu je movement salade salade 1980 jekke lummegi. 1980 somoyot anti-foreigner movement je Assamot start oye, siyan mane guri firi aguno duk guri danga je je, danga je je Arunachalot lungegoi. Te Arunachalot lunginei Changma Hajongor je leaders ba Changma Hajong manuchunor je je right ani peyon, license ho, bunduk license, mane business license, hono ekkan mane je odhikar right peyon sagori, bekkani 1980-t mane hari lo oye. Mane guri di peyon do bekkani. Jara guri no don do tarare mane police-o togeyon, mane ei jail oba guri hoyon. Ba ekdagi mane policy guri loyon, mane iyan siyani ole guri dogi nuo guri issue gora obo, se guri lolai mane doka dinei mane pakke nakke guri lolai iye pere no don. Te tar poredi je iyot tara je siyani jekken dikkon, mane Changma-uno ugure je sedekken mane discrimination or, bajottun mane garittun laminei maron pidon, bajarot mane mal matta nejele mane harilon, mane sittun mane hub bejjiti goron. Te siyani digine se somoyot je Subimal Bikash Chakma te do sekke mane student elo, se somoyot aro onyo onyo je tarar je team-o elak, Akshay Muni ho aro onyo onyo je jon elak, tara mane government-o idu jan, jonta government sekkene olode mane Narasimha Rao. Mane te prodhan montri elo sekke mane tallo mane millon do aro se loge loge ei je refugee study groups elak, human rights je platform elo 1984-ot mane taralloi dega goron do, millon do, Changmar mane dugo alo hoda hondoi. Se somoyot mane begottun mane support gocche de je Uttanka Muni Chakma, teyo mane ei Buddho Viharanot thedo senguri mane hon. Te tara jekkene hi Delhi idu siyani mane movement start gocchon. Movement mane start gurinei tarar mane tara life ani ekkan danger. Agedi je CCRCF-or je leaders elak tara Arunachalot mane thenei thei ama idu mane Lohit indi Namsai indi pojjon je no attak settor mane tara doredak. Tara mane life ani police-uni ba political je leader tara togedakkoi, tara sonotten Delhi idu mane continuously mane iye gocchon. Tara tumi hoi pariba British amolot je freedom fighter-une British-o against-e lurinei jare jare bone thene polle polle thene jinguri mane iye gocchon, movement saleyon. Hoyekko je Changma Hajong je leaders elak tarar mane siyot polle polle tarar Changma-uno right-otte odhikarotte movement sala pocche. Tara Delhi-ttun dole dale saleyon, Delhi-t Arunachal police no longondoi, aro sidu sorkaro at no longegoi. Te siyani gotte gotte jeredi te mane tara hocchonde ami officially organization banei. Te ikkunu guri mane hissu organization no thele mane ha torobottun hissu hole representation hi, siyen mane pijor guribak hinitte tara hi gocchon, ami ikko noi ekko loge ami dibe organization banei. Sekke mane officially mane CCRCAP bana oye 2 October 1991-ot, te AAPSU-yo bana oye. Mane te association-ottun mane union oi jeyegoi. Te sekke tarar mane diyan aim olode AAPSU je haman olode te mane movement-ot mane ground-ot thenei thei adamot manucchuno public-kuno sere tara loge thenei thei manucchunore mane mobilize gorana, ek gorana, te adame adame mane se movement-ani salana. Te CCRCF-or mane tar iye ham olode te mane advocacy, tara mane official je minister agon, tara idu mane representation nejedak, tara loi milidakkoi jogajog goranagoi. Te AAPSU aro hoyekkan ham adamot tara hi gorana, public-kunore mane ekota gurinei public-kunottun hoyekko je resource hoi pare mane donation, fundraising gorana hette Changmagunor case-ani luribatte. Mane diyan ham bak gora oye. CCRCAP tara Delhi-ttun te student union je tara elak, tara elak mane Arunachalot polle polle mane document bare dena hagoj potro ani mane indi undi lorsar gorana ready din mane shortcut nei. Sibere mane polle polle tara ham guri peyon. Te se loge loge tara je igun elak ei AAPSU, mane igi je Chakmar je union elak AAPSU aro CCRCAP, tara mane hi ham gocchon, mane jekke nahi 1994-ot AAPSU jokke quit notice di, mane hoyede Chakma Hajong tumi go back. Tara hoyede tumi mane 1994-ot je tara quit notice don hoyende tumi edok edok bojoro bidire iyet jittun icchu sidu firi jeyogoi. Te sekken hone mane jokke quit notice don mane di tin polla di oye, mane 94-ot ek polla di oye, 95-ot ek polla di oye. Te tar poredi Changmagune dore Assam indi jeballoi iye gocchon. Hodonne Changmagune hodonne ami Assamot jebongoi. Te sekke Assamot te mui mone gorong jiddur mor monot age bul oi parong je Hazarika te mane iye elo. Sekke Chief Minister elo Assam idu. Te hoyede amar Assaman hono dumping ground noi. Dumping ground jiyot nahi hajor bijor mane pele don noi. Siyenore hoi dumping ground. Te hoide Assaman dumping ground noi, ami Chakmaunore iye welcome no guribong. Hitte? Karon ei te dikkede 1980 bor mane movement oye siyanore denede te hotte Chakmaun ele amar government halsal oi pare. Sonotten Assamo government-e sekke je border-ot je police elak, sigunore hoyede Changmagun ele shoot on sight. Sobi bakkeyo tarare guli maccho. Siyore mane order de. Te siyen jekke order de oye shoot on sight mane babak guri mane newspaper-ot ecche. Newspaper-ot ene mane indi undi holor obo oye te se somoyot indi undi 1995-ot Subimal Bikash Chakma aro je Chakma leader Delhi idu elak Chakma je student tara National Human Rights Commission-o idu jeyon. Aro je Public Union Civil Liberty bego patte idu jeyon te ibe National Human Rights Commission-e idu jiye, te sidu jeinei mane National Human Rights Commission-e ta torobottun ekkan case file gocchegoi. Mane igun file gottakko sedok mane doro no olun, mane National Human Rights Commission-e case file gocche te Supreme Court-e mane intervene gocche. Supreme Court-e intervene gurinei te na Changmaunor mane poranan ekka rokke oi, karon Arunachalot thedago AAPSU-ne tarare guri gollakkun. Ar judi Assam-o indi jedago mane guli mara helakkun border-ot. Te se hamani bekkani je Changmaunore bajebar ham gocchonde huttun Ashok Buddho Viharottun, jiyottun mane Changmaune activities je saleyon, se jagat Changma student-une thei pattak, siyot meeting guri pattak, tara activities ani ninei mane iye sulidak, te se loge loge je ekko leader Uttam Moni Chakma aro onyo onyo leader, tara lok collaborate gurinei tarattun suggestion lonei loi Changmaune mane tara right-otte luridak. Te siyot dol role honna play gocche de ama je iye Chakma organization CCRCAP aro adamot thenei thei Arunachalor je Chakma Student Association no sekke mane union baneyon tara. Te siyot begottun bej je obodan dede AAPSU bot ho aro CCRCAP siyot je obodan dede olode ei Aju Subimol Bikash Chakma. Mui tare je dagtot hoda patta mane bohut hodong sorsa gottong, se somoyot mui tare Aju dai dung, ejo mane Aju dangor te tar je jonomo tumi sei pariba mane iye 29 tarik 6 March mane 1962, mane oi pare idu Bharodot noi ette tar mane dejot tar jormo East Pakistanot, te ikko do Bangladeshot sidu tar jormo, ta babare mane Rajini Mastor hone sinidak aro Kanchana Chakma ta mama nangan, tara don ek muk aro Aju nije tara Kaptai Dam-or mane victims. Te se victims one tara migration oi baddo guri ei peyon, tara 1964 lungondi Udaipurot lummegi. Tare teyo mane experience teyo gocche, ama Aju nanu dayo gocchon, pepra hebeyon, aro iyet bohut discrimination, aro bohut iye gurin. Te oi pare je siyani te je sigon oktot je sujjo dujjo gocche, mane jiyani te lagot peye, oi pare siyani lagot noi pare te mane commitment ekkan di, mui je activity je Chakmaunor siyani darai mane tar ekkan monot chetona jakkede, ei duk hosto je mui peyong, sekken duk hosto aro ettone Chakma gurogun, burogun no pan para, siyan gurinei tar life-an te mane dedicate gocche. Te iyot je Subimol Bikash Chakma Aju, te do ekko songsarot nei, tar je hoyekkan je qualities mui nije observe gocchong, karon mui je nije observe hitte gocchong, hoda patta yo hoyong, hoda patta hode hode mui tare mui openly ta mujungot iye phone odi tare mui criticize gocchong, onyo onyo manjore mane criticize gotte mane dega jai. Halik te hub iyet honodin te mane rag no tuli. Je jiyan hodo sat mane within second honodin manjore reaction no de. Gottok te criticize manje mane gobodok sobodok honokkan bodnam gottok te mane siyot olo guri thai. Mane te aro te mane hub maintain gore te mane rag no tuli harai. Mane sojjo dojjo gore, ekko je leader-or thana dorkar sojjo dojjo mane ekkan tar elo. Te aro se loge loge te olode visionary manuj, practical elo. Te honodin emotional noi, emotionally te decision no loi, mane practically hoi ekkan mane decision loye, sedok te emotional ode dega no jai. Te aro tare selfless dedication hitte hon, karon te jikko nahi CCRCF-ot aro iyet AAPSU-t se somoyot ham gottak, 19 mane 80 somoyot, 75-o somoyot, sittun mane bek bak manuj bekkune hi gocchon, bekkune do mane nijor ekkana personal life seno dorkar. Se iyet mane tara diyen don, sagori gocchon town-ot indi undi mane ejo agon, te hoi dagi royon, halik Aju Subimol Bikash Chakma, te mane personal life-an ekkan tar career-an Chakmaunor bali dotte te iyet iye gocche, sacrifice gocche, siyan tumi hoi pariba. Te aro se loge loge tar ekkan quality mui gom pange, sunede, bekkunore suni tai, hone hi hodon. Mane te bana ta hodan te bolo lo lo duri no hoi. Aro ta hodan no manodon siyan bole bole mana baji dibo siyan no noi. Bekkunore suni, or suni sunai, aro siyani te tuli loi, mani loi. Te aro se loge loge tare ei je te influence je elo, tar ekkan khemota elo manuchunore te bujei di patto, bekkune tare bicches gottak, aro bekkune tare mani dak. Arunachalot edokken leader hijeni aro pebong, no pebong siyen mui hobor no pang, hintu tare bekkune juri mani dak, ta hoda ju suni dak, bekkunore mane doromoro guri duri ruye ikko je anguro je juppot se anguro je budu ane, mane jiyane mane onyo onyo angurun doro guri duri thai senguri te bek Changmaunore, Changma NGO-unore te duri rageye, siyen mui hom tar iyan je quality, tumiyo nije dekko jara jara loge royo sino, ta hobor potte mui je observe gocchong siyani mui holung. Te ikkunu je tara je, te ekko olode je ama Changma jadot hero, Subimol Bikash Chakma Aju, te do songsarot nei, te olode ama Changma jadot ikko je hero, mane ham gocche jiddur pare, te bhul truti oi pare ekka ekko oi thai manuchor jibonot 100% je mane hono jon mane perfect noi. Te jai hok jiddur hok te mane ama jadotte hub dol ham gocche, te mane nijor personal life career je sacrifice guri guri Changmaunotte honokkan ani dibar siye. Sonotten te ekko dol role play gocche de ama Arunachalo Changmaunotte. Siyan mui hobarom ikkunu je sagori gotton, agon, lega porodon, ekka ekka je right ani ami peye ba dole santi guri age, siyot mane iye taro mane dol obodan age. Te major je contribution ama CCRCAP tar hi age, te Changma leader-unor se somoy tarar hi elo, tara je Changma-unor citizenship-otte bohut indi undi jiyon, national international group-oyo milon, government-o idu mane presentation nejan. Te siyani gotte gotte 1996-ot, 9 January 1996-ot, mane 29 bojor age. Sekkene National Human Rights Commission versus Arunachal, siyot mane Changma-unor je liberty, personal life aro liberty protection-otte mane sorkarore Supreme Court-e babakke guri mane order declare guri di. Siyani mane tara guri peyon senotte sekke ottechar, quit notice dena ar noi, sekkettun duri ekka Changma-une mer hana, piden hana, gorot mane aam bajide hana hebar okto juman mane sari jana, sittun ekkana mane ekkana sari pacchon, ei 1996-ot ekka mane santi peyon. Hali ei iyet 10-15 bojor, mane 1980-tun durinei duriba tumi 19 je 75-ottun duri ekka ekka mane agun bajer, 75-ottun durinei duccho tumi 1996, at least 20-25 bojor song Changmagun dor dor tor tor guri mane munuchchorone mane munuchchor noi dokken guri mane jibon jabon guri peyon. Ei judgment-an ejana poredi ekkana Changmaune santi peyon. Te ta loge loge je ikkunu vote dir, ek dagi je vote biji han, vote-tuno tara podani goron, ene se vote-tuno je bak bagon, siyono mane ani dede je iyot je, iye Public Union je Civil Liberty age, PUCL, iyodo mane Subimol Bikash Chakma aro je CCRCF je representation je Chakma elak, tara bekkune eda idu representation nejon, hojoli gocchon doi, te Election Commission-o idu mane biruddhe case file gurinei siyot jida oye, te hoyon de 90% je Chakma Hajong Arunachalot agon, tara olakke by birth citizen, senotte tara jikkun eligible agon tarare voter list-ot ana ok. Te se hure jekke Delhi High Court-e babakke guri mane order dilo, Arunachal government-e siyani mane no mane. Arunachal government-e no mane hitte mane Election Commission-e sekkene mana hocche jabot tribal Changma-unore aro Hajong jara eligible agon tarare vote-ot tula noi, Arunachalot election no obo guri hoyon. Te baddo guri Arunachalottun hoyekko mane pass, hoyekko mane voters mane vote di peyon. Mui mone gorong 2013-ot mane Changmagun vote don. Te tar poredi 2013-ot je Changmaunore inner line permit lo bajide dak, force gottak, se somoy do Delhi High Court-e tara AAPSU versus Election Commission of India ei case-an ene AAPSU mane ei case-an file gocche mane Changmagun idugo bajendar noi, tararo inner line permit lona dorkar, tara bare manuj. Siyot halik iyot Guwahati High Court-e hoide Changmaguno ugure inner line permit apply noi. Te igun jara hobor no pan inner line permit honna loi pai, jara Arunachalo manuj noi, Changma oleyo tara Arunachalottun no ole inner line permit loi pebak. Te iyan no lole mane jelo do jebak aro fine-o mane di pebak. Te ikkunu je Changma Tripurattun ettok, Mizoramottun ettok, onyo onyo jagattun, Bangladesh-tun ettok, tara mane inner line permit loi pore. Te Arunachalot tha oye manuj tara judi Arunachalot do nijosso mane document no thaide oi, sekkene tarare mane oi pare siyot jabardasti loi baji dibak. Halik ei judgment-an ejana poredi ami inner line permit loi no pei, siyano karone Changma Hajongun olakke Arunachalor bajendar tumi hoi pariba. Aro tar poredi icche 2015-ot ekkan je judgment icche siyot hoyede 3 majo bidire ole je Indian origin aro je by birth Chakma iye aro Hajong jigun citizen tarare 3 majo bidire citizenship de ok. Te ikkunu ar almost mane 9 bojoro ugure olo hon debeda, hon debeda hocche ejo mane 3 maj no eje ejo ami citizenship no pei. Jai hok, judurok ei judgment ani ene je hiju na hijukka iye oye. Te ikkunu do ekkana piji lamon nejir, agedi amar na tenga elak, na puji elak, na sikkota elo, hissu mane doromoro no elong. Se somoyot ami Supreme Court-ottun judgment ani pacche, High Court-ottun judgment ani pacche, Delhi High Court-ottun judgment ani pacche. Te ikkunu bekkun mane ek dagi sagori bola one, tenga bola one, pora bola one, dokko dokko manuj pana poredeyo din din ami piji lami jalloi je sigon guri ekkan haboj RPC, siyaniyo no per. Birth certificate pebatte ole 2000, 3000, 4000 mane guj di pore. Death certificate pebatte ole 4000 mane guj di pan, ami hundi jer siyan ekka tumi babi seyo. Te tar poredi conclusion olode CCRPF, CCRCHAP, ini bohut Changma Hajongunotte dol role mane play gocchon. Te siyot je Subimol Bikash Chakma aro onyo je Chakma leaders elak tara no odak ama je Arunachalo Changmaunor aro hi durgoti olun hijeni, hi risk telun. Te jai hok, senotte CCRCHAP iyet jidukko manuj agedi ham gocchon, ejo ham guri agon, tarare mane paturu turu aro juju janana dorkar, jara dedicatedly mane nijor life-anore ekkana risk lonei loi je jattotte ham gocchon, tarare paturu turu janana dorkar. Te iddur mane bijokko sej oi. Te mui indi mujungendi hom je CCRCHAP enuju ejo president nei, aro general secretary nei. Senotte mui iyanore nineni ekkan mane hojoli guri do sang. iyot oi pare je CCRCHAP-r meeting obo 18-19 tarik ba 20 tarik jekke obak ei majcho bidire, siyot mane president aro general secretary select gora obo. Te jekke nahi president aro general secretary siyot select gora obo, mor mone hoide aide, mane sigon giyane, mane sigon mui dangor hoda oi pare manje hoi paron pondit sedar jai hok jidurok. Te mui je hongotte je onasiyet, mane internal je core je members agon taralloi mane sorsa gorana dorkar, jiun agettun dhuri ham guri ecchon, ekko prai je buro oyon de, taralloi mane sorsa gorana dorkar hi gora jai. Hi gora jai mane hare select gora jai ba hare elect gora jai. Se loge loge je community based organization agon CBOs Chakmagunor, mane tara mane ekka suggestion dedok hare CCRCHAP iyot president aro GS banele dol oi. Se mane CBO-chune ekka suggestion dena dorkar, te aro te online ok aro offline ok public meeting mane lona dorkar. Siyot jiyot nahi mane pon pani dokke epar opar dege para, transparency hona ejer hona no jar, hi or hi nw or, seni degon para. Te mui mor monane hoide ai je ikkunu CCRCHAP jibe dangor organization Arunachalot, siyot hi gorana dorkar? Te iye tar quality hi thana dorkar je iye siyot je iye GS obak ba president obak, jara nahi Changma issue bo ekka dole dalen bujon. Jara bujon tarar, te aro se loge loge jara nahi ekka sikkotto, mane ekkana pora bola se loge loge je English-an paron, te aro se poredi aro se loge loge politically mane neutral ona dorkar. Manjottun feedback lona dorkar, mane ikko political party-re support gorede, indi ikko guri manede siyan noi, tar mane neutral mane non political manuj ona dorkar. Mane more bure support gorle mane openly mane support no gotto. Te aro se manuccho tar hissu siyot jene personal gain no thedo, inclusive manjo hoda suni do, mane manjore suni suni ekkan transparency rage do. Te aro se loge loge iyet ekkan je ikko NGO-t judi te honokkan member, honokkan bor post-ot thaide oide oi, te siyot iyet no lodo. Aro se loge loge executive je members agon tarattun consent no loi bade polle ne polle Changmagunore hono jagat represent no gottogoi, aro te nije resign gotto aro tare bar guri dak jekkene te openly political party loi mili mulai mane campaign guribo siyan no gotto, mui jiyan je qualities iyani mor mone hoi. Te se loge loge je tenures odo, mane ikko do gelle polla boddo mane lifetime elo, te dol ham gocche te rageyon. Te mui honge je tenures chance, at least 3 bojor nohole 5 bojor song odo. Te judi dol ham gore de oi, jibe nahi GS obo, president obo, tarar aro nuo guri tarar hamani sene se elect ba select gora ok. Te aro se loge loge ikke mane candidate-ore mane siyot president aro GS no banana, jiyon nahi emotional, emotion doi ham goron, aro tara je ego thai, siyunore mane no lodak. Te aro se loge loge tara je moral je integrity, jiyan hon siyan mane hodagan ragedak, mane panit bur mari no akke mane manuj siyot mane leader banedak. Te aro je public-kune sibere accept gottak. Ei noi hi ki ekjonore ami anilong, public-kune tare no manon, NGO-ne tare no manon, siyan mane no obo. Te aro bojore at least di polla meeting odo, meeting ona dorkar, update dena dorkar, se loge loge je tenga hukko agon, mane case-anir status hi siyani mane hona dorkar. Te aro se loge loge gabucche guno, gabucche gaburi, tararo mane iyot involve ona dorkar, tararo mane dol role play guri paron. Te jiun ekka buro oyon, jarar mane ham guribar ikkunu ekkana joggota humi jeyegoi ba mon nei ba busy oyon, tara mane nije nije sittun resign didai, je gabucche agon, jara interested agon, energetic mind, jiune jattotte contribute guribar san, siunore pot didak, tarare mane jaga didak, tumi nejo, tumi ham goro. Te aro se loge loge bekkune encourage gottak, hene suggest gottak, contribute gottak, jiyani mane je official je status je odo sat, hintu bekkune mili juli ham gottak, mui siyan sang. Bekkune mane mili juli ham gottok, he, bekkune mane bolabol didi gottok. Te tar poredi je aro ekkunu je iye gorana, hitte mane pre-decided mane candidate no ona. Fair mane iye discussion ok, jibare mane appoint gora jebo, elect, select gora jebo, siyot mane pre-decided candidate mane ibe hena, mane public-kunottun gom gom manucchunottun sa poribo, ibere bana jok, ubere bana jok. Ta oi pare mane 100 jonottun 80 jon manile 20 jon no mani thebak, te jai hok, hintu majority jibere ekka gom manuj sibere iye gorana dorkar. Te se loge loge ene ei je meeting, mane international je force je Chakma against-e ham gotton, nijor personal gain-otte ham gotton, siunore mane mat dibatte, siunore hari dibatte, mane at least meeting lona dorkar. Te jai hok, judurok mane selection je age, iyot mane transparency thedo, bekkunore add gottak, public-kunor sabodo thedo, jahate ami CCRCHAP ibere ami doromoro guri pari para, bekkun milinei mili mane ek joda onei ek loge ham guri paron para. Te iddur ecche mui tomare je iye AAPSU aro je CCRCHAP ei dijonor mane history tara je hamani tomare sunelung hulung, te aro se loge loge je amar organization-ot je president-une, GS-une, sonotten tarare hinguri, hinguri mane elect gora oi, select gora oi, siyani nini hoyekkan mane personal views tomare share gollung. Te video bo hidurone mui niju tomar thum gorongor, bekkunore patturu turu aro juju. Tumi ei video bo Facebook-ot sele hamakkai Facebook page-o follow guri do, idikken mane videos tumi po para, aro YouTube-ot sele hamakkai tumi mo channel-o Chakma Atul age, sibe hamakkai tumi subscribe goccho, mane more monobol bare do, siyan mui tomare iddur hojoli gurim, te iddur hone mo hodan iddur thum gorongor. Patturu turu.